Selamat datai baru bala peninga ngagai channel aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Ngarap ke kita teperindang meh ninga jerita tu lagi. Uh, sekali agi uh, jerita iya ke ditusui aku tu ditulis oleh uh, Gregory Nyanggau Mawar. Enti kita deka macha jerita tu, kita tau ngelawa website iya. Website iya bisi dipantai ke aku ditu. Tang enti kita enggai macha tau ga kita mendingka aku nusi cherita tu awak ke enda masau jam sama-sama meh kitai mendingka cherita tu. Nyadi bisi bukit sigi dikumbai Bukit Entawa tu dalam Sungai Udau pati Batang Paku dalam Saribas. Bukit Entawa tu endang enda berapa bangat tinggi lalu di pulau lebuh rambau sida Iba laki enchuk ke berumpang menua nya menya. Kebuah mulau bukit nya laban Beketan siku benama Unggi ke nurun nyumpit dia ditemu mati. Lalu nampung tu lagi kitai ningaka kebuah alai bukit nya dibali baru nama ngagai Bukit Kara Unggi. Lagi mega kitai ningaka cherita pasal entawa dua kayu tumbuh dia ke tau alai minta panas enti hari kelalu berenggu ujan lalu tau mega endur minta ujan enti hari kelalu lama panas. Rambau ke mulau Bukit Entawa nya menya, endang udah meda entawa dua kayu tumbuh dia. Sekayu kuing ari matahari idup lalu sekayu kuing ari matahari mati. Laban ari mimpi Ingging, siku ari orang ke pun diau di menua nya. Dia orang nemu entawa nya tau alai minta panas enggau ujan. Ingging tu bemimpi dudi ari unggi ke ditemu mati ba bukit nya. Nyadi unggi tu bansa Beketan, raban entinggi tuai Paku ke berumah di Bukit Saban, tinggi kediri nadai nenjang, tebing kiba mudik Batang Paku. Unggi tu endang dikarapka entinggi ke tuai nembiak iya ngikupka munsuh. Ngelingi menua sida. Laban iya tu landik bendar bejalai sebelah babas. Lalu rajin nitihka atur tuai sida. Lemai siti udah bekau sida ngikup, Unggi bejalai ngagai Entingi. Aku tuai pegila deka nyumpit ngiga lauk. Lama bendar udah nadai lauk, ko Unggi bejaku enggau Entingi. Sapa enggau nuan deh, ko Entingi lalu nanya ke tunga iya ke deka bejalai. Kediri aku. Deka bejalai ngulu Batang Anyut tang enti naka dua malam. Kita anang ngiga aku, ku Unggi nyaut Entingi. Nyadi nuan tu bejalai kediri, nya alai enti bisi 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 lain asai tauka lain gamal anang majak kediri, ku Entingi. Pia meh, enda aku majak kediri, ku Unggi. Hari siti dia Unggi lalu besikap perengka, sumpit, temilah, duku enggau bekal. Udah nya iya lalu mupuk. Tang lebuh iya nurun tangga, dia mata kiba enggi iya tak rapas enda tepeda ke laka belabung jarang. Tang enda mukai-mukai lalu tekelincir kaki iya sereta lalu teterap. Sumpit ke desan iya lalu ngelantar ke baruh sereta lalu numbuk babi. Laban ke bisi sangkuh dikebatka ba ujung, babi nya tadi lalu mati. Dia meh Unggi lalu nikal ngagai Entinggi. Babi ke kena tumbuk sangkuh Unggi nya tadi endang babi Entinggi empu. Baka nya aku tu Unggi Entinggi. Babi nuan kena panchak sangkuh aku lebuh aku teterap ba tangga tadi. Kati ko baka adat ba senentang utai ti baka tu deh, ku Unggi. Nadai adat laban ukai ati nuan deka munuh. Tang ketegal nuan teterap. Babi nya empuru ulih nuan. Anang guai nurun. Tu ukai tungkal aku, tungkal nuan empu, ku Entingi. Pia meh unggal. Aku enggai enda nurun sehari tu laban panjuk aku di nanga Sungai Perin lama udah enda dabas. Saut Unggi. Iya pan lalu bekuing nurun Entingi lalu ngilaka iya ari pala tangga. Datai Unggi ba kaki tangga lama iya tebelenga baka baya mabuk keruh tak lama ngenung baka empelekung mabuk ambuh. Udah nya iya lalu bekejang majak jauh. Malik ke rumah ai mata tak nyaya semampai lebuh dipeda Entingi. Belakang unggi nadai agi dipeda. Entingi pan lalu mulai kediri ari pala tangga nya. Tiga malam unggi udah nurun nyumpit. Lalu nadai udah pulai. Keempat lemai udah nya Entingi lalu ngempuru ke bala semua sida serumah. Orang bala udah bala udah datai megang ke ruai Entingi, dia Entingi lalu bejaku. Aku ke ngempuru ke kitai serumah tu baka nya ga. Nyadi unggi tu udah bejalai nyumpit, ku iya madah ngagai aku, enti lebih ari dua malam tau digiga. Tu iya nyuka ketiga. Tu ka keempat malam lemai tu. Lalu nadai ga iya, lalu apin pulai. Sebarang ku atur kita ke tuai, pia ku saut orang mayuh. Kati ko penyauh kitai ngiga deh? Ku bala sekeda. Kitai enda tau abis ngiga iya. Manah kitai bebagi tiga. Dua bagi tinggal di rumah lalu sebagi ngiga. Tang kitai enda tau enda mai ngepan manah Laban menua kitai tu semampai siga. Kita ke indu pegila berapi nyangkung ke bekal, ko Saut Entingi. Nyau tawas hari siti, dia bala Entingi pan lalu beradu. Entingi laban ke endang kering ati. Iya pen endang tuai tajam mutus berani. Perengka udah sedia mengkang nyeruran. Ubat udah sikap teruba ngenggam. Batu chi udah dibai kena melesit kampung dalam. Nyabur udah diukur bermata tajam. Sangkuh udah diintu san digenteran. Lalu pisa udah mega sedi biru dianyam. Dia bini Entingi ke benama Dayun pen lalu pansut ke ruai ari bilik nganjung bekal ngagai Entingi ti baru deka nurun. Kami baka nya Dayun. Enti kami enda pulai dua malam, nuan ngatur orang nitihka kami. Tang, anang ngatur orang abis ninggalka rumah, ku Entingi. Bala Entingi pen lalu nurun. Bala 20 iku sama ngering ati diri nadai kala ngelanjurka pangan. Ti mati sama mati, anak di rumah bisi ke ganti, ku jaku semaya sida kejang nurun. Sereta sida nurun ari rumah, sida lalu nyemerai Batang Paku, lalu nguluka anyut nyidi bekau unggi, nguluka Batang Jitu sampai apus. Nyadi bekau enti eh, bekau unggi tu tadi sigi seruran bisi temu sida. Lalu niki Bukit Bediga entara Jitu enggau Udau. Dia iya belangkau dijangka ka sida endur iya bemalam. Angkat ari nya sida Entingi lalu bemalam di Batang Udau. Lebuh hari terang sida lalu bejalai baru ngili ke udau. Bekau enggi seruran agi ditemu sida, datai sida entingi ba nanga Sungai Pelanduk, sida lalu ngetu merarau. Dia sida ninga ukui seruran nekus-nekus sereta besirat iku. Ukui aku tu ku Entingi. Nama baka tu enti ukai munsuh? Bisi antu? Nya alai kitai anang enda ngadang. Anang jauh ngepan, ku iya. Tembu sida merarau lalu mupuk niki ngagai Bukit Entawak laban dia bisi burung didinga richah makai buah kara. Lebuh nyu semak dia sida ensium bau but. Salah tu, pia ku Entingi. Sida lalu majak bejalai begadai-gadai. Datai ba semak pun kara dia meh sida lalu meda bangkai unggi tingkap. Sangkuh bedau mengkang numbuk belakang iya. Lalu peresa sida meda nya sangkuh sumpit iya empu. Malik atas, peda sida pisa nya agi bedau dikait ba puchok kara. Ruas buluh siti bedau garing-garing semak iya dia. Nya alai dijangkaka sida, lebuh iya nurun deka nyawa ai, sangkuh ke dinggeran iya ba dan kara lalu labuh Laban guyat iya ke benung nurun lalu numbuk iya empu. Nya bala peninga, baka nya ko jerita pasal pemati unggi dijangka ke sida Entingi. Nya alai bangkai unggi enda dibai sida pulai tang lalu ditumbak ke ba pun kara nya. Lalu ketegal laban unggi ke mati dia, nya alai Bukit Entawa dibali nama ngagai Bukit Kara Unggi sampai ke seharitu. Bala Entingi mulai kediri ngili Udau lalu ngili Anyut terus ke nanga ba Batang Paku. Datai di rumah, Entingi lalu ngempuru ke bala sida serumah baru. Lalu nusui cherita ngagai semua sida serumah. Nyadi Unggi tu mati, aku endang enda ngasuh iya majak ke pejalai laban iya teterap ba kaki tangga. Endang enda tau, nya mali besai. Baik ka kini-kini tunga kitai. Endang anang majak pejalai agi. Kedua agi, iya lalu ngematika anak babi. Nya pulai ke tungkal kitai empu. Enti teterap ba kaki tangga, baik ka kitai mansang ngagai rumah orang tauka ka pulai, nya mali. Dikumbai sengajang. Pengawa tu nadai jalai betunggu tang enti orang pulai rumah kitai datai ba kaki tangga kitai orang, orang nya manjung tauka ngentakka kaki besipakka utai tauka najar sabang, najar tebu, najar pisang. Numbuk ke sangkuh. Baik ke nama utai dirusak ba kaki tangga dalam kandang menalan. Tu tungkal nama iya. Nganu rumah kitai. Nya baru bisi jalai dawa tunggu. Ada tunggu tungkal nitihka pemesai utai ti dirusak. Ko Entingi nerangka reti utai nya ngagai sida serumah. Lalu iya bejaku baru, Anang enda ingatka pasal nya kita ke anak uchu dudi hari ila. Dalam kandang menalan, nadai tunggu tangkal baruh hari sigi alas. Manuk siku. Enggau kering semengat siti. Ari luar menalan. Naka sekali ke ari rumah nadai baruh ari sigi jabir. Manuk siku, kering semengat siti tang ukai tangkal agi. Nya dikumbai nyakap rumah nama penyalah nya. Pia ku Entingi nerangka nama jalai adat ngagai semua sida ke begumpuru ningaka pasal pemati Unggi ke mati nyumpit ba Bukit Entawa. Tu meh peninga naka cherita Bukit Entawa ke dibali baru nama ngagai Bukit Kara Unggi. Nama ke lalu dikena datai kemaya hari tu. Uhh ditu aku ka madah baru ngagai bala kita iya ke bisi cherita. Ngarapka kita ulih bekunsi enggau aku mah email ngagai aku lalu aku enggau naka ulih meh nusi cherita nya ke bala mayuh tauka ulih didinga semua. Lalu pia mega uhh ngarap kita ulih subscribe lalu share meh channel aku. Terima kasih. Bye.